Selamat datang ke saluran Mindset Knowledge, sebuah channel yang bertujuan untuk membuka minda Anda dan mempromosikan pengetahuan tentang dunia. Kini terdapat satu istilah dalam masyarakat yang dipanggil kelas miskin sibuk, merujuk kepada mereka yang bekerja keras sepanjang hari tetapi tidak dapat melarikan diri daripada keadaan kemiskinan. Revolusi global, teknologi internet, dan kekuatan keuangan telah menyebabkan pulangan modal kini jauh lebih tinggi daripada pulangan tenaga kerja. Terutama selepas memasuki abad ke-21, struktur masyarakat telah mengalami perubahan ketara. Ramai orang kaya semakin bertambah, begitu juga orang miskin. Kumpulan pendapatan tinggi dan rendah telah menjadi dua bahagian utama dalam masyarakat kini, yang dikenali sebagai fenomena kesan Matthew. Yaitu fenomena dua kutub yang datang dari perumpamaan dalam kitab suci Kristen, Injil Matius. Pada tahun 1968, sejarawan sains Amerika Robert K. Merton mengemukakan istilah ini untuk merangkumi satu fenomena psikologi sosial. Berbanding dengan penyelidik yang tidak dikenali, saintis yang terkenal biasanya menerima lebih banyak pengiktirafan, walaupun pencapaian mereka serupa. Demikian juga, dalam satu proyek, reputasi biasanya diberikan kepada penyelidik yang sudah terkenal. Contohnya, anugerah hampir selalu diberikan kepada penyelidik paling berpengalaman, walaupun semua kerja telah dilakukan oleh si swasta. Pakar pengurusan dan pakar ekonomi Jepun terkenal, Kenichi Ohmae, juga mengemukakan satu konsep yang dipanggil M-shaped society. Ia merujuk kepada tren globalisasi di mana orang kaya memperoleh uang di seluruh dunia dengan cepat, dan pada masa yang sama, golongan kelas pertengahan terperosok ke dalam kelas bawah karena kehilangan daya saing. Pengagihan kekayaan dalam masyarakat secara tiba-tiba mempunyai jurang yang besar di bahagian tengah seperti huruf M. Orang miskin di sebelah kiri semakin ramai, manakala orang kaya di sebelah kanan semakin ramai. Dalam masyarakat terdahulu, kelas pertengahan merupakan tulang belakang utama dan membentuk pentas ekonomi terbesar dalam aktiviti ekonomi masa lalu. Masyarakat dahulu mempunyai struktur bentuk N, di mana kelas pertengahan, walaupun tidak dapat mencapai puncak, adalah kekuatan penting yang menstabilkan masyarakat. Kini, kesan Matthew semakin menjadi-jadi, di mana kekayaan orang terkaya dan orang paling miskin semakin bertambah. Tetapi yang berbeza ialah kekayaan orang kaya meningkat secara geometri, manakala kekayaan orang miskin meningkat secara aritmetik. Pada tahun 1970-an, 1% pendapatan tertinggi Amerika Syarikat menguasai 10% kekayaan negara tersebut. Tetapi selepas lebih dari 30 tahun pembangunan ekonomi, 1% orang terkaya di dunia kini menguasai 50% kekayaan dunia. Pertambahan jumlah orang kaya dan pertambahan pengumpulan kekayaan menghasilkan kesan Matthew Effect, dan pengumpulan kekayaan semakin menghasilkan kesan Matthew Effect yang lebih besar. Pembahagian kekayaan yang terlalu berbeza menyebabkan jurang antara orang miskin dan orang kaya semakin jauh dan kedua-duanya menduduki dua ujung masyarakat. Kuasa teknologi dan modal menghasilkan kekayaan, tetapi pengumpulan kekayaan pula menghasilkan kesan Matthew Effect yang semakin besar, yang selanjutnya membentuk kesan Matthew Effect massa. Orang kaya semakin banyak mempunyai masa lapang, manakala orang miskin semakin sibuk. Terdapat sebuah drama Inggris yang dipanggil Downton Abbey, yang menceritakan kehidupan masyarakat kelas atasan di England pada awal abad ke-20. Di dalamnya terdapat seorang wanita bangsawan yang mengatakan bahwa dia tidak pernah mendengar perkataan "hujung minggu", karena setiap hari baginya adalah hujung minggu. Kelas bangsawan tidak pernah kekurangan masa lapang, malah terlalu banyak masa lapang. Manakala, kelas pekerja harus bekerja keras untuk memperoleh upah dan mengekalkan sara hidup. Pada awal abad ke-19, pekerja purata bekerja lebih daripada 60 jam seminggu untuk mengekalkan sara hidup. Pada masa itu, petanda yang paling jelas untuk menentukan kedudukan sosial seseorang adalah sama ada dia mempunyai masa lapang atau tidak. Kenapa orang miskin semakin miskin dan orang kaya semakin kaya dan menang segalanya? Jawabannya adalah, orang miskin tidak mempunyai pilihan, kos coba dan ralat mereka tak terhad.
Mari kita ambil contoh mudah untuk menjelaskan ayat ini. Sekarang terdapat 10 proyek, tetapi hanya satu proyek yang dapat menghasilkan keuntungan 100 kali ganda, sementara yang lain semua akan merugi. Setiap proyek memerlukan pelaburan Rp1.000. Bagaimana jika diberi kepada orang kaya untuk menyelesaikan masalah ini? Sangat mudah, dia akan melaburkan Rp1.000 pada setiap proyek dan pasti dapat menemui proyek yang dapat memberikan keuntungan 100 kali ganda. Tetapi bagaimana dengan orang miskin? Mereka mungkin hanya mempunyai Rp1.000 sahaja, memilih secara rawak dan dengan 90% peluang, orang miskin ini akan muflis. Pilihan yang sama bagi orang kaya, jika salah tidak masalah, tetapi jika salah bagi orang miskin bermaksud permainan selesai, keluar dari permainan. Jadi, kita sampai kepada kesimpulan yang agak merapu. Anda miskin, karena Anda tidak mempunyai uang, tetapi ini tidak sepenuhnya merapu karena logikanya adalah miskin, tidak mempunyai uang, hanya dapat memilih antara pilihan terhad, gagal, semakin miskin. Sementara logik orang kaya adalah kaya, tidak bimbang tentang uang, memilih pilihan A, gagal, memilih pilihan B, gagal, memilih pilihan N, akhirnya berjaya, menghasilkan uang, semakin kaya. Inilah sebab mengapa orang miskin semakin miskin dan orang kaya semakin kaya. Karena keputusan yang sangat mudah untuk orang kaya, bagi orang miskin mungkin perlu mempertaruhkan semua yang dimilikinya. Terima kasih karena menonton video ini. Jika Anda suka, sila klik, like, dan kongsikan dengan rekan-rekan Anda. Jangan lupa langgan saluran kami untuk mendapatkan video-video yang menarik di masa depan. Sokongan Anda amat bermakna kepada kami dan membantu kami mencipta lebih banyak kandungan yang Anda suka.